Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Cette semaine, l'émission Koz pou nou et l'émission aussi de l'artiste de la semaine est tournée ici même, Bassin Labou, dans un endroit un peu magique, parce que c'est ici où il se passe beaucoup de choses. C'est ici que nou fé la cuisine d'ailleurs. C'est ici que nou na toute la nature qui entoure anou et tous les semaines nou lé isi et tous les semaines nou pass des moments agréables ici. Et cette semaine, ce moment agréable ke nou pass la, isi la, nou na kèlkin avèk nou ke zot i koné, parske banna té i fé dézord lot koté laba. La di azot sirtou arèt fé dézord kan nou tourn, mé i fé dézord mèm. Parske isi lé konmsa, isi lé konmsa. É lartis ke nou resoi zordi, li apèl Lulu. Koman i lé, Lulu ? Ah, bin, lé gayar, lé la mèm. Lé la mèm. Ah, oui. Mé apèl aou Lulu, mé sé out vré non sa, Lulu la ? Bin, i fo dir Lulu mèm. Fo dir Lulu mèm. Partou i di amoin Lulu, hein ? I rès Lulu. Madam i apèl Lulette. Ah non, Louloute. Louloute, excusez-moi, Louloute. Ouais, Louloute. Julie, la teknik lot koté laba la, hein, Julie, ou antann sa la, na Lulu é Loulette. Louloute. Louloute. Louloute, oui. Louloute, Louloute. Mé lé gayar, zot zafèr la. Ah oui, bin, non, i fo alé konmsa mèm, hein. Koz pou nou, lémisyon i apèl Koz pou nou. Sa koz in ti pé nou dé, la. Nou sa koz in ti pé parske ou na in pakèt kamarad la arivé se soir, lé isi, parske banna lé omoin in trantèn atèr la, hein, i oi pa zot, mé i antann zot, hein. Ah oui, banna i vien fé dézord laba la, té oblizé, Julie sort lot koté laba, zot alé arèt fé dézord. Sinon té kontinié ankor fé dézord ankor zot la, hein. In pakèt kamarad i sa pasé atèr la. I sa ni fé la mizik atèr la. I sa ni fé plézir aou. Ah, parske banna i èm aou. Bin oui, i èm aou. Bin oui. Hein ? Dé kamarad konmsa, ou néna Rogers, bien sûr. Rogers, moin la fé la konésans aswar d'in boug mi savé pa, moin té pankor zamé vi ali. Hein, Bernard Mayos. Bernard Mayos, ah, bin sa sé, ouais, ouais, ouais. Bin, moin lé kontan ke moin la koni ali. Mi voyé ali la télévizion avèk ou mèm. Hein, hein. Mé moin té zamé vi ali de pré. Bin la, moin lé kontan. Le Brassens de La Réunion. Moin la trouv in frèr. In frèr, voilà. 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 É la di amoin konmsa ke li la, hein, li lot koté laba, la di amoin konmsa la, hein, li lavé in fantasm. Se fantasm-la, sé de konèt aou in zour. Ah oui. Mi répèt sé mo, hein, pa moin di sa, hein. Oui, oui, sé mo, hein, li lot koté laba, hein. Mi répèt sé mo égzaktoman. Mé apré, lavé osi Christophe Huet, sété avèk nou la, anfin, li lé ankor toujour avèk nou la, la, oui, talèr, bin, hein, pou fèr Christophe, oui, Christophe, bin, na lontan ke nou zoué in ti pé ansanm. Ouais, ouais. É néna Gilou, Gilou osi, ki lé artiste de la semaine, cette semaine, é Gilou ki va venir tout à l'heure pour faire du soliste, donk bann morso, dan lé morso dé zot, é ansuit ki va shanté osi sirman in ti morso avèk nou, parske li la kréé in morso i apèl Kanal Austral, ke nou voi dan lémisyon, ouais, l'artiste de la semaine, l'artiste de cette semaine, hein. É, mé avan la, hein, mi vé parl in ti pé de ou, Lulu. Oui. Ou la amenn mon kanar ? Bin, ma amenn, apré, ma amenn. Proshèn foi, amenn mon kanar. Mi amenn. Ou la di amoin konmsa, ou donn amoin in kanar. Mi donn aou in ti pé kolvèr. In ti pé kolvèr. In kolvèr. Oui. Bin, poukoi kolvèr isi, moin ? Bin, ma donn aou in ti pèr, in ti pèr. Oui. Lo mal, lo fémèl, alor ? Oui. Hein. Bin. Mé lo problèm, sé ke bann kanar kolvèr la, bin, sa, koman i fé pou fé pti, sa ? Bin, i fo la kouvèz, hein. Banna i gingn pa kouv zot zo zot mèm ? Atann, si ou néna Malmani, Pékin ou Barbari. Mèt lé zèf desou. É sé lézot i kouv son zèf. Si ou néna in fémèl Barbari, Mani, tousala, ou mèt desou, i kouv. I kouv ? Oui. Mé ali mèm, lo kanar kolvèr, li kouv pa, li. Li kouv pa, li. Mé dan la natir, koman li fé pou gingn zanfan, pou fé gingn zanfan, pou fé dé pti, koi ? Ah, bin, sa, mi koné pa, mé momon néna la kaz, li ponn la, li ponn pa laba, é lé zèf, si i mèt pa sur kouvèz. Ah, pétèt ke sé in pé parèy bann poul blan, i pondèz, i ponn dé zèf partou, mé i kouv pa. I kouv pa. Sé sirman konmsa, sa bann kanar kolvèr la. Ah oui. É la, ou vé donn amoin in kanar konmsa ? Mi mèt la kouvèz, moin. Hein. Ah, mi mèt sou la kouvèz, oui, o bout d'in moi, apré, mi gingn. Hein, Lulu, ou kroi ke nou lé isi dan lémisyon Koz pou nou, pou parl kanar, kolvèr ? Ah non, nou parl in ti pé tout zafèr, nou, la. Hein, parl in pé mizik, non ? La mizik osi, bin. Ou lé pianis ? In ti pé, pa in gran pianis, mé sa pa pran konbien zané mi koné ou lé pianis ? In ti pé, fé in ti pé, dé zané, hein ? Oui, in ti, moin la zoué lontan dan in group, dan lo tan té Volcan 2000, dan lo tan avèk Tibra, Gérard. Ouais. Avèk Cyril Morel, té in tronpétis, in akordéonis, mé lontan, hein, sa i dat, i fé dé zané. É apré, moin tousèl, moin la zoué in ti pé troisième âge, in ti pé, moin la fé mon ti CD, mi fagot in ti pé la mizik. Konbien CD ou néna, ou la fé déza ? Bin la, sé mon katrièm, mon troizièm. Troizièm CD. Troizièm CD. Bin. Avèk dé morso prop aou, hein. Troizièm. Ah, ou yèm dé troi morso, bann ti morso la, in ti pé kokas, in ti pé komik, é i mèt bien lanbians la, hein. Ou i èm mod morso konmsa, ouais. Ah, mi éséy, mi éséy. Ouais. Mé mi fé in ti pé de, sirtou, moin, mi èm, sé in ti pé le rétro, dé vals, tango, paso. Hein. Moin lé in ti pé konm mon ami Bernard. Bernard, hein. Oui, ben, ouais, ouais, li èm, hein, in ti pé, fagot in ti pé partou. Hein, hein. An parlan de Bernard, ou koné kosa nou la fé ? Hein, nou sava in ti kou vitman. Banna i vien, i réinstal azot. Ah, osi, ou rès o piano, ah, la. Ouais. Non, mi kroi ke sé Bernard ke va ni o piano. Oui. É apré, Bernard sa fé anou in ti morso. Ben oui, hein, ben. Si, le morso i apèl Si, Bernard, koman i apèl ? Si je devais refaire ma vie. Kosa ou noré fé, ou, si ou devé refèr out vi ? Ben, refèr. Domin, i di aou konmsa, ou lé mor, ou rené tout de suite, la, la. Ah, ben non, ben, kan ou lé mor, moin lé bézé, hein. Ay, ay, ay. Ah, ben non, ay, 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 la di kan li lé mor, li lé bézé. Si ou devé refèr out vi, kosa ou noré fé ? Non, mé la, si zordi ou mor pa, alor, di aou konmsa. Ben, si mi fé ma vi, si noré kékshoz, mi vèy kan, si in de sé zour, Bernard, épi la osi, ni mont anlèr, nou dé, ni fé in ti lorkès. In ti lorkès, zot dé ? Ben oui. Ah, ben voilà. Sa, sé in bone vi. Oui, oui. Voilà. Ni mont anou in ti zafèr, ni fé in ti bar, ni mont in ti lorkès, nou dé, ni zoué anlèr. Hein ? Ben voilà, é trankil. Bernard, an tou ka, Bernard Mayos, an tou ka, li, li koné si li devé refèr sa vi. Ou koné kosa li la di ? Ou si li devé refèr sa vi la, la, é ben, Bernard la di konmsa, li shanj pa rien, li rès konmsa. Moin, si mi ariv anlèr. Li rès san voi ? Ah, non, mé non, moin, si mi ariv anlèr, si i fo refèr, mi refé, moin. Ah, li la di non, li fé pa, li rès konmsa, li shanj pa rien. Mi retourn mon bann kamarad mizisien, ben, anlèr, nou anvoy. Lé bon. Hein, ékout, nou va alé lès ali di anou égzaktoman si li devé refèr sa vi, kosa li va fé. Anfin, nou koz kréol avèk kèlkin ki parl pa kréol, li, hein. Si koz kréol, li, Bernard Mayos, non ? In ti pé, in ti pé kan mèm. Anfin, li konpran, li konpran. Lé bon ? Alé, nou sava. Épi apré, nou revien apré se morso de Bernard Mayos, Si je devais refaire ma vie. Lé bon ? Alé, lé parti. Si je devais refaire ma vie, je la referais identique, pareille à celle que je vis. Tout en amour, tout en musique. J'y remettrai mes trois enfants. Dieu qu'ils sont beaux, Dieu qu'ils sont grands. Et puis j'ajouterai enfin ceux qui depuis leur tient la main. Je reprendrai les mêmes routes, je referai les mêmes chemins. Ceux qui ont fait que goutte à goutte, je fus un homme un beau matin. J'y revoudrai mon Ariège, avec ses bois et ses forêts, avec ses sommets pleins de neige, avec ses lacs si haut perchés. Si je devais refaire ma vie, ah, je la referais identique, pareille à celle que je vis. Tout en amour, tout en musique, guitare. À la guitare, Gilou. Encore. J'y revoudrai les mêmes équipes, je reprendrai les mêmes maillots, ceux qui m'ont fait vider les tripes et boire des millions d'apéros. J'y revoudrai les mêmes femmes, je revivrai les mêmes chagrins, ceux qui m'ont fait brûler mon âme sur le brasier de mon destin. Si je devais refaire ma vie, je la referais identique, pareille à celle que je vis, tout en amour, tout en musique. Je repartirai sur mon île, ah, au milieu de l'océan Indien, là où la vie est plus tranquille, où tu attends toujours demain. Si un matin elle s'arrête, tu ne peux pas aller plus loin. Alors j'aurai fini mon rêve, mais je te jure que c'était bien. Si je devais refaire ma vie, je la referais identique, pareille à celle que je vis, tout en amour, tout en musique. Si je devais refaire ma vie, je la referais identique, pareille à celle que je vis, tout en amour, tout en musique. Eh ben, nous revoilà, nous revoilà après ce morceau de Bernard Mayos, hein. Si je devais refaire ma vie, je la referais identique. C'est ça, Bernard, hein ? Je la referais identique. Li, on diré li èm tèlman son vi isi ke la di, ti di refèr, li fé pa, li di, dakor, mé li refé mèm shoz. Ah bah oui. Néna in pé d'moun lé fou, hein. Ah bah. Néna in pé lé fou. Ben, il faut être fou un peu, hein, in ti pé fou, hein. Si. Hein, ouais, ouais. Ah oui, parske talèr ma parti rod in piman la. Hein. Moin é mon frèr la, ben, lé fourmi, fourmi la, la. Isi la fourmi la. Toush anou, sé la, isi, koko. Ben, nou lé dan la natir, lé normal. Ah oui. Ben, bon, ben, moin, si mi devé refèr ma vi la, hein, ma rod in landroi la, pa tro bébèt. Ben oui. Enfin, ti bébèt, koi. Ah, ben, lé bien. Ouais, ouais, ouais. Lulu. Lulu est avec nous ce soir dans cette émission Koz pou nou, voilà. Parske Lulu, nou na dé zinvité, ou, lot koté laba ? Ben oui, ben la, ou néna in invité la, la. Solman la, la proshèn foi la, kan ou di ali vien la, brief ali in ti kou. Di ali kan li shant morso la, shant pa in morso i dir 7 minit alor ke son vré morso i dir 3 minit 50. Ah non, ben li la, kan li lé dan lanbians, sa, li konpran, li arèt pi, li. Li arèt pi. Li lé parti. Hein, nou parl de Rogers, nou la. Oui, ben, mi konpran, oui, ou konpran la, ou koné la. Oui, oui, hein, oui, Rogers, oui. Sa sé dalon sa. Sa sé dalon, Rogers, la. Oui, ben. Pi ou koné ali dopi pa mal de tan. Oui, kan mèm, in ti bout de tan, ben. Zot zoué avèk dopi lontan osi ? Oui, nou zoué in ti pé, ben la, ziska lèr, nou, tazantan, nou tap in ti pé. Tazantan, zot tap in ti kou ansanm. In ti, hein, li mont, voilà, li mont la kaz, nou zoué in ti pé. Ouais, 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 ouais. Ben, i fo pas in ti pé le tan, koi. Voilà, fo pas in ti pé le tan. La mizik, sé lamour, hein, sé in échanj, la mizik, sé la vi, voilà. San la mizik, lé pri, hein. Mé solman di ali, la proshèn foi kan li shant, arèt in ti pé. I fo arèt, mé li koné pa arété. Ah non, li, mi kroi ke li lé dan in rèv kan li la apré zoué la, li koné pi ousa li lé, li anvoy. Mé ou koné poukoi sa ? Sé parske li èm tèlman la mizik. Ben oui. D'ayèr, son madam talèr la di amoin, hein, di amoin, li èm tèlman sa ke kan li komans, li arèt pi. Li arèt pi. Li arèt pi. Ah ben non, la, non, ben, i fo arété. Bon, moin, ma di in ti kou, mi sa fé bat in karé lot koté laba, la. Mi sa shof in ti pé de fé parske le fé lé alimé laba, hein. Na marmit dési le fé laba, la, hein. É mi lès azot la, la, avèk Rogers. Rogers sa fé in morso, li apèl Kafrine, Rogers ? Liline. Mé kisa té lé Liline la ? Na Roseline oubien Liline ? Roseline, son madam. Mé Liline, sé ki, non ? Liline, sé... Liline doi in not, non ? Ah ouais, donk li apèl Roseline, son madam, li apèl Liline, alor, lé bon. Hein, mi lès azot fé le morso, lé bon ? Lé bon, anvoyé. Lé bon, alé, nou sava alor. Alé, tout de suite, le morso Liline avèk Rogers. Apré, nou rovien apré. Liline, mon ti doudou, rès koté d'moin pou gingn avansé. Liline, mon ti gaté, ti koné bien ke mi yèm atoué. Zordi nou lé marié, le dèstin la kroizé. Non, nou na poin difikilté, tout la fami rankontré. Liline, mon ti doudou, rès koté d'moin pou gingn avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Mon ti doudou, rès koté d'moin pou gingn avansé. Liline, mon ti gaté, ti koné bien ke mi yèm atoué. Oh, in ti bizou sou la zou, donn amoin frison ziska dan mon kou. Oh, in ti bizou tou lé zour, sa i rann amoin fou. Oh, in ti bizou sou la zou, dé frison ziska dan mon kou. Oh, in ti bizou tou lé zour, sa i rann amoin fou. Sofé. Èske kolé séré ankor? Èske sa va, la fami Lulu? Mon gaté, mi yèm bien, ti apèl amoin doudou. Oui, ti donn amoin kouraz, Lili. Tout ma vi lé konblé. Sorti, moin na bokou la shans, tout la fami la rankontré. Oh, sorti konmsa, Lili, mi yèm bien tout la fami. Liline, mon gaté, rès avèk moin pou gingn avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Soso, on va finir doucement. Liline, mon gaté, rès koté d'moin pou nou gingn avansé. Liline, mon ti doudou, ti koné bien ke mi yèm atoué. Mèrsi, Lulu. À la basse, mon dalon. À la guitare, Gilou. Au djembé, Christophe. Èske sa va? Mèrsi. Ében, nou rovoila, nou lé la ankor apré le morso de Rogers, Liline, in. Sa sé bann dalon aou, sa, in. Nou la koni Bernard Mayos talèr, Rogers la. É ou na dot dalon ankor ke lé la, lé avèk nou la, la. Ah oui, bin, néna Cyclone, Cyclone. Cyclone. In. Erèzman la, néna Cyclone lot koté laba. Cyclone i shant pa, li. Non. Li fé ke manzé. Mé erèzman, li la pa ni kok, parske néna Cyclone, li, kok anou. Li la pa ni kok anou, la. Voilà. In? Ah, lé posib, la, zafèr la, erèzman, li la ni manzé yèr soir, li lé trankil, li bouz pa laba lot koté. Bin non, bin, kouto fine koup son doi par isi, koup son doi lot koté. Li lé, bin, la, dé doi. Ou pé kroir in afèr konmsa. In boug i vien fé la kuizine isi shé Kanal Austral, épi i koup le promié doi, alor, bin, 5 minit apré, i koup le dézièm. I koup le, ah oui. In. I fo pa li savoir tout. Donk, li lété ému, non? Mi koné pa, kaméra, dovan la kaméra, ou koné, li lé ému, ou oi. Donk sé pou sa li koup son doi. Fo fé li fé atansion, alé laba, sa, Cyclone lé kamarad aou, sa, dopi lontan, sa. Ah oui, oui, Cyclone, oui. Ah, li abit a koté ou ? Non, li, pa tro loin ? Ba, li abit Bras-Panon. Ouais. É moin, Sin-Benoi. Mé a koté, li lé a koté. Ouais. É kan ou la bezoin in ti koudmin, li vien tout suit. Ah, si moin la bezoin Cyclone, mi téléfone in instan, li lé la kaz. Ouais. Li vien, ba. Ouais, li avans pli vit, bann Cyclone, li avans avèk kilomèt èr la, li, in. Ba, ba. Ah, li lé pli rapid ke léklèr, li. Ah oui, oui, oui. Devé pa apèl ali Cyclone. Mé poukosa i apèl ali Cyclone ? Ba, parske son non, sé Hyacinthe. Ah. Le moi, ah ouais, son non, i apèl Hyacinthe. Hyacinthe, ben, sé Hyacinthe. É tout le moun la koni Cyclone Hyacinthe. Cyclone Hyacinthe, èske moin, mi di ali Cyclone, ba. Ou apèl ali Cyclone ? Ba oui. Ah, ou la apèl le non Cyclone la, alor ? Cyclone, ba. Ah. Mé Cyclone, li lé pa shantèr, li fé la kuizine. Donk, aswar, nou gingn pa oir ali, nou, la. Nou va oir ali dan lémision de kuizine. Li lé pa shantèr, mé in bon pèrkusionis, li fé la pèrkusion asé bien, li. Ah, in ti pé pèrkusion. Ah oui, oui, ah, Cyclone, oui. Lé bon, lé bon. Par kont, ou néna in dalon aou, é li na dé ti konpozision, shanson, lé pa mové, non ? Ah ouais. Ben, bien sir. Ben, akoz li vien pa dir anou sa ? Ah, ben, li la pa vni, mé la, li lé timid pétèt, non ? Ben. Non, mé la, parske son doi i fé mal ali, la promié doi la koupé, dézièm doi la koupé, i fé mal ali. Ah oui. Ah, donk, li lé in ti pé koinsé, in, le koin laba, la, in. Koinsé, ben. Voilà. Par kont, ou néna kèlkin lé pa koinsé, li apèl Christophe Huet. Ah, Christophe, oui. Christophe la di pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, in bon sportif, a son az, atansion, in. Mé atann, la dèrnièr foi, li lété artis de la semèn osi shé nou, in. Moin la vi. Oui, oui, li lété artis de la semèn shé nou. Avan, li la fé klip pou zot shé nou. Mé dizon, Christophe Huet, li abit shé Kanal Austral mintnan. Ah oui, Christophe, ah, Christophe, li abit shé nou. Voilà. Ah, é Christophe, li di ou la, kan i apèl Jean-Claude, la di Jean-Claude, sé Jean-Claude, in. Ouais, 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 ouais. Ah oui, Christophe Huet avèk in morso, i apèl Pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, laba. Lé bon, nou fé sa tout suit ? Ben, anvoyé. Lé bon, alé, lé parti. Anvoyé. Lé parti. Alor, avèk Christophe Huet, Pèrd pa la rézon. Alé pa, rès la mèm, parske nou lé ankor dan lémision Koz pou nou avèk Lulu, ki lé la avèk nou. Nou fé se morso-la, nou revien tout suit apré. Alé, lé parti. Alé, se soir, Kanal Austral. Voilà, sé parti a Bassin Labou. Kan ou lé parti, na out inkonpréansion. Ou té ti blof, ou pèrd la rézon. Mon fanm la di, i fo fé atansion. Viv out pasion, mé pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan fon, sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan fon, sa gingn kout baton. Alé, konmsa mèm. Tout kamarad navé konfians an toi, oti. Mé ton fièrté la antrinn désann atoué. Rèspir in pé, ékout lézot kozé, oti. Dan ton tandrès, ta pèrd ton détrès. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan fon, ta gingn kout baton. Alé. Ann alé. Alé. In kou d'loto, ou a pi pèrsone. Fé pa le fièr, in zour tu vas pèrd lèr. Dan ton laksion, tu vas pèrd la rézon. Ton fanm la di, i fo fé atansion. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan fon, ta gingn kout baton. Ta gingn kout baton. Ta gingn kout baton. Nou lé la, nou lé ankor la, Lulu, in. Ou la vi, in. Ah, nou lé la dopi talèr, in. Nou koz mèm, nou koz mèm, nou la, nou lé la mèm, nou. Ah non, si pou kozé ziska domin matin, nou koz, in. Ah ben. In, solèy i lèv, té laba. Ah non, solèy i lèv lot koté. I lèv lot koté, nou, nou ankor la. Nou lé la mèm, nou, la. Voilà. Nou koz, nou, nou, la. Ouais, ouais, ouais. Ou la vi, krapo fine dormi. Ah oui. Sheval i fé pi tro dézord. La, nou lé trankil. Lé shien i aboy pi tro la, hein. Nou lé trankil. La fine ariv in èr tardiv, nou, hein. Ah. Minui moin 10. Ah oui. Gard, minui moin 10, hein. I oi pa, mé sé minui moin 10. Atann, mé pa pou nou, sa va, hein. Ah non, nou lé la, nou rès la, hein, nou rès la, mé atansion, nou rès la. Mé nou na dot moun i doi ni shanté. Ah oui. Ouais, ouais. Parske nou la antann bann la shanté dopi talèr la, tout bann kamarad la. Mé aou, nou la pa antann aou, hein. Oui, ben, sa in ti morso, dé ti morso, ma la fé, apré ma la fé osi in ti morso. Ti morso komik, sa. Ben, i fé, lé pa komik. Koman i apèl se morso la ? Ben, néna, té la, le tit la, le, koné, moin lé in pé anbrouyé, moin la. Hein, Rogers pétèt koné. Rogers ! Koman i apèl le tit sa fé la, la, in instan la ? Ou la vi anou dan in émision, la, ben, nou apèl Rogers pou demandé le tit ke sa fé, parske li la oublié. Koné la, mi oubli in pé zafèr, moin la. Ben, in ti morso in ti pé kokas, in ti pé rigolot. Fanm vagabon. Ah, sa mèm, koman i apèl ? Fanm vagabon. Fanm vagabon. Voilà. Oui, Fanm vagabon, Fanm vagabon. Fanm vagabon, sé, ben, in ti, par kont sa, sé, mi di osi in ti kou d'shapo, in ti mèrsi osi a Séhud Fernand. Hein. Li abit a koté d'ou. A koté d'moin, a koté d'ou ? A koté d'ou, la, Chambonne, la, ousa Ah, a koté d'nou, a koté d'ou. Ouais. A koté d'ot kaz. Ah bon ? Li abit laba. Koté d'ou, moin, non, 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 li abit, koté salé, koté d'ou. Li abit koté ousa néna lé mézon laba, la. Ah oui, koté Christophe, alor. Vizavi Christophe, la. Ouais, le vilaz de Kaz Kréol, a koté, hein. Voilà, li abit pa lwin la mèm, mé sé in bon mizisien, in bon klavié, in bon gitaris osi. Sé ou mèm la ékri se morso la, Fanm vagabon ? Non, non, sé Séhud, sa, sé li la ékri sa, hein, dakor. É ou la intèrprété sa, hein ? Moin la intèrprété. Li la di amoin konmsa, parske nou té zoué, nou la zoué avèk, ziska lèr, tanzantan, li fé in ti bèf ansanm ankor, hein. Ouais, ouais, hein. Atansion, sé in bon mizisien. Ouais, ouais, hein. É li néna, sa mèm, ben, nou la prépar Lorgamond, ben, li néna osi, Kabine. Lorgamond, oui, Lorgamond, oui. Li néna. Julie ki lé a la teknik lot koté laba, li koné bien kosa i vé dir Lorgamond, hein. Lorgamond, sé, moin la fine déza zoué dsi, atansion, le son lé bon. Ah, ben, na poin, na poin. Mèm banna la fé klavié modèrn, la, i toush pa li, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Ah non, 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 le son, sé le son, hein. Le son, sé le son, hein. Lé parèy Fender, lé tèt Fender lontan, gitar, hein. Ouais, ouais. Mi koné pa si ou la koni sa. Bann tèt Fender lontan, navé. Ah, mi vien ashté in gitar bas, la, Fender, la. Ah oui, ben, sé sa, ouais, mé té koné pa koman ashté, hein. Apré, Richard di amoin, ben, ou ashté in Fender. Mi di, ah bon, mi ashté in Fender. Mé lontan. Ashté in gitar, in gitar bas, té, mon gitar bas, té navé 20 an. Mi la shanz in not, é ben, sé in Fender. Bah ouais. Lontan, navé lé tèt Fender a lanp. Hein, a lanp ? A lanp, ouais, ouais. Lontan, hein. Hein. Dan le tan Volcan 2000, Super Jack, ouais, navé sa, ben, le son, ah, Jean-Claude, la, le son, sé le son. Ouais, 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 ouais. Sé pa bann Fender koméla. Hein, hein. Mé la, nou lé an dirèk, la, la, nou lé an live, la, hein. Donk, le son, si lé in ti pé pa tro bon, défoi, de tanzantan, nou di, ben, non, eskiz anou, hein. Lé pa grav, sa. Nou anrozis le son, nou éséy de fèr le méyèr posib. Mé nou lé dan la natir isi, hein. Oui, mé nou lé pa dan in studio konm lézot télé, na dé studio, lé, koman, lé aseptizé, la, hein. La, nou lé konm in, isi, nou lé an plin èr, isi, la. Mé nou lé dan in ti fami, nou lé konm nou, nou lé ant nou, nou, la. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon, la. Avèk banna i vien akonpagn aou, lé bon. Alé, lé parti, alor. Donn ali la, konmsa mèm. Donn ali li. Oh, maman. Bon matin, mi lèv, mi sava komans mon zourné. Anfan, mi di amoin, oubli pa mon gamèl manzé. La pli bo tan, moin lé touzour si mon shantié. Manèv mason, mé sa mèm mon métié. Kan mi rant le soir, mon figir lé plin la pousièr. Tout la zourné, lodèr siman, sa mi respir. Manèv mason, kan mèm, lé pa bien péyé. Mon fanm lé fièr, moin lé pa somèr. Mon fanm, kan mi rant le soir, la li sof in pé dolo pou li lav mon ti pié bien noir. La kaz, moin mi viv san traka. La shans moin néna pou moin gingn in ti fanm konmsa. Mon fanm, kan mi rant le soir, la li sof in pé dolo pou li lav mon ti pié bien noir. La kaz, moin mi viv san traka. La shans moin néna pou moin gingn in ti fanm konmsa, donn ali ladan. Ouba ! Le samdi soir, li di amoin, alon amizé. Pou in ti soiré, sé pa tro loin, nou va alé a pié. Nou va dans séga, li di amoin, na kras malouya. Mi di pa non, non, mi koné ke li èm sa. Tout la soiré, nou va dans devan dèryèr. Mèm maloya, ti koné, ni dans ziska tèr. Mon frèr, mi di amoin, ti koné, li èm mon manièr. Mon kèr lé klèr, kan mi dans èk mon zézèr. Mon fanm, kan li anvoy séga, avèk malouya, li fé oir zot sak li nana. Moin mèm, kan mi rant dan tan, moin ti pa, ti pa, mi fé oir zot ke moin lé la. Mon fanm, kan li anvoy séga, avèk malouya, li fé oir zot sak li nana. Moin mèm, kan mi rant dan tan, moin ti pa, ti pa, mi fé oir zot ke moin lé la. Moin ti pa, ti pa, mi fé oir zot ke moin lé la. Moin ti pa, ti pa, mi fé oir zot ke moin lé la. Nou lé toujour la, nou lé toujour la dan sèt émisyon Koz pou nou. Dèrnié parti la, dèrnièr lign droit la, Lulu. Hein ? Dèrnièr lign droit. In dèrnié morso sa fé pou nou. É apré, nou sa dor in pé. Oui, parske, voilà, parske moin lé in ti pé fatigé osi, moin, ah, nou tout lé fatigé la, té, gèt la, lé minui, nou lé ankor la mèm, hein. Nou yèm la mizik, sé pou sa. Ah, ben, la mizik. Eh, i ariv aou lontan té zoué tout in nuit ? Non, nou lé fine zoué, moin lé fine zoué avèk Tibra, la zourné. Oui. Nou la zoué, solman, dan tan, moin té ankor in pé pli jenn ke, moin té ankor in pé solid, ouais, ouais, pa konm la. Moin la fine déza alé zoué la zourné, moin la zoué le soir é moin la rozoué le landmin. Ah bon ? San dormir. Ouais, ouais. Mésyé, i fo le fèr. Ah, ben oui, kan ou yèm la mizik, sé konmsa. Mé la pi la, hein, la, non, la, mi fé pi sa. La, ouais, ouais, dakor. In ti kou d'shapo osi, mi rodi la, le doktèr, le shirurzien, le doktèr Billon à la Belle-Pierre. Ma la remèrsi lé zinfirmié, lé médsin la okip de moin, parske moin té vréman KO la. Ah ouais. Moin lavé pèr tèlman ke moin la arivé, kan la di amoin i fo mi sa opéré. An plis, le soir ke la di amoin sa, le médsin la anons aba, moin lavé in soiré pou fèr, moin la pi parti fèr. La soiré, moin la di a lé mizisien ke mi gingn pi alé, la, mi sa pi la. Mon doktèr trétan la di amoin ke i fo mi sa opéré vit. Ah ouais. É kom la ariv la Belle-Pierre, la di amoin i fo mi opéré asé vit. Mé le doktèr Billon la romi amoin an form. A nèf. Li la asir amoin, moin té trakasé avèk sé parol. Ah bon ? Avèk sé parol. Parske parol isi, i soign konm la. Ah, li la koz avèk moin, li la parlé. Sé in térapi, i apèl sa. Li la parl avèk moin konm in saz, li la romi amoin an konfians. Ah, ouais, ouais, ouais. Li la pa bezoin avoir pèr, tèl shoz, sa, li va fèr lopérasion, par isi, par laba. Mé doktèr, li kroi sa, mi di la, mi sa pa mourir. Moin, li di amoin, non, pa, li mèr pa la. La di amoin, sa, inkièt pa ou, lé asé grav, le kèr, i fo fèr, mé si li fé pa, li oi pa Noèl, la di amoin. Moin, si mi opèr pa, mi oi pa Noèl. Ben, mi di, la, moin néna, koman mi sa fèr, moin la, li di amoin, va aranzé, li va opéré. É moin la, moin lé la, é moin lé kontan. É la ou lé avèk nou la, é la ou gingn shanté le morso, i apèl Manèv Mason. Oui, Manèv Mason. Manèv Mason, lé bon. É moin néna in ti morso osi su le doktèr. Hein. La proshèn foi, ma prézanté. La proshèn foi, shant in ti morso su le doktèr pou nou. Su le doktèr, su lopital la Belle-Pierre. Voilà. Lopital la Belle-Pierre. Voilà. Nou fé in ti koukou a tout bann demoun i travay lopital la Belle-Pierre. Doktèr Billon. Lé bon. Doktèr Billon. Doktèr Billon osi an mèm tan. Voilà. Voilà, voilà. Lulu, mèrsi bien. Nou artrouv la proshèn foi alor, hein. Lé bon, pa de problèm, Jean-Claude. Parske la fine ariv in ti pé tar, i fo ke nou rant in ti pé, pou nou manz in ti pé. Voilà, OK. Ben, nou artrouv la proshèn foi. Ah oui, lé bon, alé, Jean-Claude, ben, au revoir tout le monde et à la prochaine. Alé, nou artrouv, é nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Koz pou nou sur Kanal Austral é nou fini avèk se ti morso de Lulu. Alé, nou artrouv la proshèn foi é zap pa, rès la mèm parske apré sa, nou na ankor pa mal d'émisyon, nou na ankor lémisyon de kuizine, nou na ankor lémisyon Zigzag, nou na ankor lémisyon Voisinage, nou na ankor lémisyon Parole d'artiste, nou na ankor lémisyon Artiste de la semaine. Bref, nou na in pakèt d'émisyon shé nou sur Kanal Austral. I pèrmé pa zot d'annuiy azot, hein. Épi apré, si i annuiy azot la, alé in ti kou shé lézot, apré zot i rovien shé nou. Lé bon ? Ah, lé bon, pa de problèm. Alé, nou artrouv la semèn proshèn.